bilâ bân tandhâ kan kok. Tuh. Tentang tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah setia pada channel saya. Kali ini saya akan kerokan di dada depan wanita dan pundak bahu. Mari kita lanjut untuk pemijatannya. Terlebih dahulu kita akan kerokan. Nah, channel ini adalah tata cara pemijatan tradisional dan kerokan tradisional yang bertujuan untuk kesehatan dan kebugaran tubuh dan bukan untuk hal-hal yang bersifat lainnya. Nomor 2 aja, Bray. Kenapa? Jangan nangis begitu. Dek, cek, cek, dek, cek, ah, dek. Kok malah Iya, saya mau tahu. Sila, oke, cek, langsung. Langsung ini, langsung itu, itu, langsung. Langsung, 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 malah mesti sampai, kan, menenangkan diri, ya. Menekan rindu. Bawa relaksasi. Seger. Budek, ya. Apa ya? Anu, budek. Dapur. Anu, aduh, oke. Tawon. Nah, tawon. Seneng. Aman. Seger, bener, kok. Boleh bau bayi, kok seneng. Nya' telon. Nya' telon sè bâdâ sè anyar, apa? Iyâ, my baby, terus sè potè, nya' telon totop sè potè, sih. Iyâ, my baby, sè totop potè. Telon lawa, potè, anyar. Ta' seneng juga, telon sama. Bayi, engko' ta' terro, jâ' ta' terro bayi. Seneng gue, nah. Oh, wah. Kok la nyaman, la menjalani hidup, la jalan-jalan nyaman. Aku la terima polè. Iyâ, Cak. Iyâ, kabeh. Iyâ, Cak. Kok bingung sendiri. Oh, iyâ, kok cerita kan, seru dulu. Iyâ, seru. Berapa wis, seru? Kan lahir ada sebulan. Oh, jauh kalau bulan. Iya, tangan sedini. Masih ada lagi merana kan, lebih nomi. Ya, dinara lah, tak apa juga. Penting tak 3 bulan juga. Lah, itu bulan, kok temu. Pokoknya dia bodoh boleh. Cek, iya, anu kok, ini trauma. Kedung nyaman kok menjalani hidup hari-hari kok. Tahu bau. Ini. Ini anak, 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 jalan yang mana jalan, tak ada mana jalan. Laki kan, laki kan kok. Berarti bisa anak pertama. Hah? Berarti kan ini bisa anak pertama. Ya, semua orang sih bini ini yang laki nah. Pemain sepak bola. Enggak, saya tak buka. Oke, kita pindah ke sebelah kanan. Kanan kiri. Nèng sèttong, kènè'-kènè' mon pèssè. Dhâddhi rasa sakè' nèng sèttong. Iya. Jadi kan merata deh. Karena disalah-salahkan mulu, mulai pas kemana-mana. Pas alako nèng tambang. Ya, ya kan di, kan kore kan di orèng dâlem dâ' rowa. Alako nèng tambang. Ada kok sayang, jadi sayang mulu. Jadi matu yang ngaji, Mas. Kok nganggo ngene, beli kulkas, Ibu, yang royal. Joro, mungkin tak saya ngembut, Pak. Aduh. Tak makan, rezeki ini ya, toh. Ih, cerita ini, Pak. Apa sakit umis, Pak? Apa mata maklum umis, Pak, tak jadi tentara. Padahal lo la nyoba jual sabun, atau strategi itu bisa ditiru, tapi rezeki tidak bisa ditiru. Makanya, pun kelakuan tadi ditiru, tapi rezeki tak rezeki tak ditiru. Jadi lah bâdâ takaran bâdâ masing-masing. Kan pancake nyaman, Mak, dina ada yang ngatur pancake, coba pengen. Kok mau nginep di sere? Ini keke, ri, pancake seorang. Cong, kol sèttong la, sapa, Cong, Cong? Sè ngakan, Cong. Ta' mandi ghi, Cong. Dâ' iyâ, Mbak, nanti sebab nanti mandi. Dâ' ro kan iki, cepet dâ' la. Kok bocah? Hah? Iya. Kok ora kok ngambil iya, Bang? Mana rèng dinna' kan dâ' iyâ seneng ro-nèro. Iyâ. Mon rèng dinna' ro-nèro. Jual, ada jual lagi ya. Betul. Iya, dah. Buka sekolahan, buka sekolahan dia. Ma' ngoca' jualan. Ya. Apa bener rombong beri stand, stand. Apa, Pak, nih ada kon bante? Lemari. Hah? Lemari. Oh. Ini suka bisa pada boba. Engko' jâ' langsung kula anu, no, saya jâ' menyan mulai. Ya, bener, nemu anu. Apa, Pak? Kok can-can anu, can-can, siapa namanya? Cuma ta' jual es, bânjâng ta' jual es, ini. Apa? Ada, ada tanda. Wow. Cak suntikan danan tadi. Tak boleh di sini. Cukup ya, pesen mana yang temen. Nun boba. Wala, iya, pikir kan pernah ngoca' terus jual lah perasaan kan. Ada lagi lain puji syukur, iya, bawa aja. Bisa ya? Kono Fitra jual aja sama dia ada, nah. Iya. Dan iya, iya, mon anu, mon kok. Bener, Pak, mijan, Pak, aduh, Pak, enak bangku. Iya, maksud koro, mon lembang-lembang juga beda dia. Nah, dia nggak tahu milo kan, i. Mana ke pasar, Bi, Bu? Suzon, ya. Can sapa? Oh, ada Indonesia, ada Indonesia. Ji, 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 jâ' ra, bânnè cerita ji, bânnè, ji. Ya, are, terlalu anu, bânnè. Kok rem mendekati, kok mulana. Kenal gimana? Enjâ', WA ta' èbâles mara. Emang lu siapa? Oke, kita lanjut untuk pemijatan. Arya WA. Iya, aku memberanikan diri untuk WA. Kan ada kena deh ya, ruwa. Abis ina deh ya, kok, ya. Ruwa. Iya. Oh, ta' iya, tanja' pernah cetang biru, mara. Hah? Pernah cetang biru. Ada apa? Ta' nyaut. Ta' tanya, jâ' sapa? Jâ' iya, jâ' enjâ'. Terus sampai sekarang. Apa sampean? Enjâ', Mbak, deh, iya kok. Kan mon nomor tak kenal kan, oh, mon siapa engko' kan tanya, "Ini siapa?" Sapa, Re? Oi, apa ta' na basa-basi ta? Centang biru kan, Mbak, Pak? Ya Allah, kok ya ora ya? Abis ini ya, itulah kade kok. Aduh. Komik ibu kok ya, Mbak Soki ngarep. Iya, lah, noro, deh, iya kok, ini, iya, kok. Noro, noro. Noro lah, tumbal sapa, Mbak? Iya, ya, nggak. Mbak Nyina. Gigil. Mulai dulu, Mbak Su, kok aco ya? Tumbal orang masih terlede, tak bisa. Ya, enjâ' lah. Tidak ada. Enjâ', enjâ'. Cici, gitu. Ini ada yang cowok. Onco. Tapi apa mana ndak mulai denak, yo? Tak tahu. Apa ya, perlu mana sih ke hotel, lo? Hah? Apa ya, perlu mana ke hotel? Ini ke sana. Udah, orang sana. Roman siapa? Pon, itu pon si Anra. Heeh. Masih pernah tahu juga. Ya Allah, orang masih Soki ruwa. Abi ini sama. Itu pon si Anra ruwa. Teporan. Iya. Ayo, arep cerita macam orèng-orèng ngoca' can arep lakon nang ya, ngoca' nang Australia, ngoca'. Arwah, apa, sapa enang? Nah. Arep kan sè mui cabina, Pak, kan tadâ' sè endâ', Pak. Tako', tako' berarti penyakit deh, iya. Kita mati ini. Kan tak harus boros, Pak. Nah. Aduh. Aku kan masuk akal ya. Abang kan orang yang sogi. Persis juga. Aku berdua mah kan bisa, Pak. Ini bisa, nah, tak bisa, nah. Tak bagus, Cek. Iya. Dari apa, Cek? Dari, nah. Cek, orang harus berubah mati, Cek. Abinè polè rèng somoran kèng padâ sogi, Pak. Ambu, mè', ayo. Sè binè', kèng molaè pon sè binè', dinna' rè kennengnga. Roma dinna' rè bi' arè. Polè makkè la bâdâ ojhân, bâdâ bâdâi, ta' ngerti. Iyâ, ma' pas dâ' iyâ, ro. Pas ro-moro mewah dâ' iyâ. Iyâ, Cè. Wong kodhu iyâ, kan bâdâ roma bâdâ dâlem. Iyâ, biasa saja. Biasa saja, ro. Iki sogi, Bang. Iki biasa saja. Alah. Tetep tengah lah, kok. Hah? Ya, tendang, tapi kok gitu. Tanda, kalau beda-beda tanda kan kok. Tuh. Tentang tuh. Tuh, ada nggak tuh? Nah, sip. Sanga, tiga, dua. Oh, bun, beli jibi. Oh, bun, bun, Mbak. Iyo. Tuh, kurang lebih berapa kok? Nggak bisa. Nah, itulah tadi kerokan dan pemijatan di bagian dada depan. Terima kasih sudah menonton video saya. Semoga video saya bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.